Bıst Medya'nın sunduğu Figürcü'nün Seyir Defteri'nin yeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün yanımızda çocukluğumuzun korku duvarını aşıp getirdiğimiz, zamanında korkudan altımıza sıçmamıza sebep olmuş Hellraiser film serisinin baş karakteri namı diğer Pinhead var. Peki bu karakter benim hayatıma nasıl girdi? Şöyle girdi. Ben 84 doğumluyum. Benim çocukluğumda VHS kaset kiralayan dükkanlar vardı. VHS kasetler, Betamax kasetler kiralanan dükkanlar vardı. Tıpkı şu anki DVD'ciler gibi. Ki artık DVD'ciler de yavaş yavaş seyrelmeye başladı. Yerine online yayıncı kuruluşlar alıyor. Babam beni oraya gönderirdi ve kaset kiralardık. Evde de izlerdik. Pinhead karakteriyle de böyle tanıştım ben. Döneminde Freddy Krueger'la beraber beni en çok korkutan karakterlerden bir tanesiydi. Hellraiser serisi nasıl doğuyor? Birçoğunuzun bildiği üzere Clive Barker korku sinemasının ve korku edebiyatının en güçlü kalemlerinden bir tanesi. 1986 yılında Dark Harvest isimli bir yayın evi Night Vision Anthology adı altında bir hikaye grubu yayınlıyor. Bu da 3. cilt olarak yayınlanıyor. Sinemada filmin başarısından sonra Hellbound Heart ismiyle tek bir kitap olarak tekrardan basılıyor. Bu kitapta bu muazzam serinin ilham kaynağı oluyor. Peki kim bu Pinhead? Biraz da ondan bahsedelim isterseniz. Ekranda gördüğümüz karakterin gerçek adı Elliot Spencer. Elliot Spencer 1920'lerin sonu ya da 30'ların başı gibi bir tarih döneminde İngiliz ordusunda görev yapmış, birçok savaşa katılmış bir yüzbaşı. Savaşlar esnasında yaşadığı tecrübelerden sonra insanlığa karşı, dünyaya karşı olan ilgisini kaybediyor, inancını yitiriyor. Bir takım ruhsal sıkıntılar yaşıyor. Bu arada da bir adet bulmacaya denk geliyor. Bir küp bu. Yaz konfigürasyonu diye çevrilebilecek bir ismi var bu küpün. Bunu açıyor. Bunu açtıktan sonra Cenobit adı verilen bir yaratığa dönüşmeye başlıyor. Bu dönüşüm sırasında da insani kalmış kısmını tamamen kaybediyor. Ve Leviathan isimli bir tanrıya hizmet etmeye başlıyor. Diğer bu küpü açanların peşine düşüyor. Olaylar akmaya devam ediyor. Ben film serilerini izleyecekler için çok fazla da detay vermek istemiyorum. Hemen videonun altında Wikipedia linkini koyuyorum. Karakterle ilgili daha fazla bilgi almak isteyen arkadaşlar oradan okuyabilir ama İngilizce ne yazık ki. Detaylara girmeden önce şunu da söyleyeyim. NECA 2006 yılında Cult Classics Hall of Fame serisi çıkarttı. Yani Pinhead'in içinde olduğu seri. Pinhead'den başka 5 karakter daha var. 13. Cuma'dan Jason var. The Crow'dan Eric var. Wes Cravens New Nightmare'den Freddy Krueger var. Halloween'dan Illusion of Evil'ın ikili paketi var. Şimdi gelelim figürün detaylı incelemesine. Ben bu figürü ilk çıktığı döneme yakın bir tarihte almıştım. Bu yüzden kutusu şu anda elimde yok ama ben yukarı koyuyorum. Şöyle bir kutuyla geliyor. Şunu da söyleyeyim, ben NECA'nın kutu tasarımlarını çok beğeniyorum. Özellikle üzerlerindeki grafikleri. Eminim siz de aldığınız figürlerin kutularını atmıyorsunuzdur. Evinizde yeterli yeriniz varsa. NECA bu figürün kutu tasarımında da güzel bir iş çıkartmış. Ön tarafta figürün sol tarafında çok güzel bir Pinhead grafiği var. Arkada bu serinin diğer figürlerini görüyorsunuz. Gerçekten bu şekilde bile sergilenebilecek bir kutu. Şimdi geçelim standa. Bu figür de benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi de hafif diorama etkisine sahip bu stand. Standın üzerinde çok güzel bir zemin dokusu var. Filmin ambiyansını yaşıyorsunuz adeta. Etrafa saçılmış kanlar, bağırsaklar, zincirler. Hatta bir tanesini çıkartayım. Şöyle bunlardan 4 tane var üzerinde. Hepsi çıkıyor. Ben çıkartmak istemedim. Biraz sert. 14-15 santim civarı boyları var bu zincirlerin. Üzerlerinde de kan dokuları var. Sıçrama yapmış. Çok güzel yakalamışlar. Stand benden geçerli not aldı arkadaşlar. Bence başarılı. Bununla beraber bildiğiniz gibi bir parça daha var. Bir direk var. Bu da Pinhead abimizin kurbanlarından kalanları sergilediği direk.
Filmde de zaten bu sahneyi görüyorsunuz. Üzerinde insan çüküsünden işte böbreğe, dalaktan kuru kafaya, el parçasına kadar envai çeşit malzeme var. Güzel boyanmış, güzel detaylandırılmış her zamanki gibi. Ne zaman bir NECA figürü tanıtsam sanırım bunu hep söyleyeceğim. Bu figürde de detaylar ve boyama işçiliği gerçekten muazzam. Filmin atmosferi zaten karanlık. Hani filmin içerisinde Cenobitlerin kıyafetlerini tam olarak algılayamıyorsunuz ama figürün üzerinde bu detayları görmek çok hoş olmuş gerçekten. Kafayla başlayalım. Öncelikle şu uyarıyı yapayım. Kafayla çok fazla oynamaya çalışmayın. Çünkü üzerindeki çiviler çok hassas. Kırılıp plastiklerin elinizde kalması çok olası. Dikkat edin kafayı çıkartırken ya da işte kafayı sağa sola pozlamaya çalışırken. Yüz ifadesi muazzam. Dudak yapısı, gözleri, yüzün cildin rengi gerçekten filmdeki karaktere çok yakın. Hatta birebir diyebilirim. Çok beğendim. Şöyle body'ye baktığınız zaman detaylar omuzdan itibaren ayaklara kadar devam ediyor. Pinhead'in kıyafeti birebire yakın aktarılmış. Boyaması gayet güzel yapılmış. Gölgelendirmeleri çok başarılı olmuş. Vücudun ön tarafında testeresi var. Testeresi iple bağlı aslında elbisesine ama üzerine bir tane de lastik atmışlar kopup kaybolmasın diye. Yeri gelmişken söyleyelim. El pozisyonu, sağ elin pozisyonu küpü tutar şeklinde duruyor. Fakat paketin içinde küp yoktu. Bence bu figürün tek olumsuz yanı küpün olmaması. Yani bu da küçük bir custom çalışmayla bir zarı biraz değiştirerek kullanılabilir. Şimdi eklem noktalarına gelelim. Tahmin edebileceğiniz gibi bu figürün üzerinde çok fazla bir eklem noktası yok. Çok fazla bir harekete izin verme durumu yok. En azından alt taraf için konuşayım. Kafa sağa ve sola hafif bir dönme yapabiliyor. Daha fazla zorlamak istemiyorum çünkü kırılma ihtimali var. Kollar omuz bölgesinden 360 derece dönüş yapabiliyor. Bicep bölgesinde yine bir döndürme imkanınız var ve ellerde tam tur döndürebiliyorsunuz. İki kolda da aynı şekilde. Bu arada kafanın bir de Elliot Spencer modeli geliyor. İsterseniz onu da takabilirsiniz ama dediğim gibi kafadaki plastik çiviler yüzünden ben çok fazla oynatmak istemiyorum. Bel bölgesinde yine 360 derecelik bir dönme eylemi var. Alt taraf zaten sabit. Standa ayakların takıldığı bölge aşağıda var. Onun dışında komple belden aşağısı stabil. Onu da takalım şöyle. Standın üstüne alttaki noktalardan oturtuluyor. Bunun dışında herhangi bir eklem bölgesi yok. Zaten diorama tadında bir figür olduğu için de çok fazla bir pozlama ihtiyacı duymuyorsunuz. Kendisi zaten çok güzel bir sunuma sahip. Genel olarak tekrardan özetleyeyim ben size konuyu. Çok güzel bir figür. Boyaması, detayları geçerli puan aldı benden. Eklem bölgeleri sınırlı olduğu için yapacak bir şey yok. Ve en önemlisi puzzle'ın gelmemiş olması, küpün gelmemiş olması. Onları da alabilirsiniz. Güzel bir set oluşturabilirsiniz. Bence başarılı bir figür. Saydığım noktalar haricinde. Bız Medya'nın sunduğu figürcünün seyir defterinin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.